39 arni Manja raikom saikhi atum Manja thana along awareness program mate birta pachethang amei kedengpon. Bangso amei kepatirpipon lake Manja OC Romen Bordoloi, SI Rensing Rongpi, Ari Sangho lapen Bobby Jidung, PS Assistant Secretary atum patirpiponlo. Mei charipon Lower Ekurani Sushil Sorongsa, GB alangli pensi mei charipon. Mei along alohi aman pen kachetongdun Sonasing Terang, SGB Rongbang Hidi, Bhupen Teron, GB Longnit Bazar, Jugal Langthasa, GB Arthuram Arong, Kul Bahadur Thapa, GB Bhetani Nepali Basti, Chungse Guit, GB Chonghanbeng Gaon alanglitum chetongdun pen mei ardi pidun. Manja Police Station keparlo kadokave rong 134 an parlopon do. Lapen chetongdun atum aphan an penang an chethan chimum padoponlo. Non malom jasemet phangkodong pu kachethang plup ajoksi mei padopon nangkoklo pusi chethanpon. Non amat phangkodong ke ilitum malom anke nanglelelang, lasi lahaihui tin nun tap nangne, kobatne chinine amonit rong arlo nanglochok pulote nepra raikom saikhi aridengsi hodai nangji pusi mei along OC Romen Bordoloi thanpon. Lapen ajahak atum phangkodong amen pen penang an kanghu atum ta do. Lasi lahaihui manghu nangne. Lapen kobatne chinine amonit prekjek amonit do pulote nepchek ra arjujot nangji, rong arlo nongno chepado nangne pusi mei along chethanpon. Kenangsot alam gari kevek helmet lapen gari kevek kenangji alo aron lapen aron kroi nangji puta mei along kenangsot alam haihui than tekang. News report, TK News. শ্ৰদ্ধেয় ৰাইজ, আজি মাঞ্জা থানাৰ ভাৰপ্ৰাপ্ত আমাৰ OC sir আৰু লগতে অহা আমাৰ গাঁওবুঢ়াসকল, মই এই শুভেচ্ছা, মই আজি মই ছাৰক সকলোকে ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আজিৰ এই যিখন সভা আমি পাতিছোঁ আমাৰ মাঞ্জা পুলিচ ষ্টেচনৰ আপোনাৰ এটা বিশেষ কাৰণত। সেই কাৰণটো হ'ল বৰ্তমান আমাৰ গোটেই ভাৰতবৰ্ষত তথা অসমত আপোনাৰ সোপা ধৰা বা মানুহ অপহৰণ কৰাৰ এনেকুৱা ধৰণৰ বিভিন্ন মানে ৰিউমাৰ, মানে কিছুমান মানে ৰিউমাৰ বুলি কয়, এইবোৰ ওলাইছে। কিছুমান সুবিধাবাদীয়ে এই সুবিধাবিলাক লৈ মেলি এনেধৰণৰ অপপ্ৰচাৰ চলাইছে, যাৰ ফলত মানুহবোৰ মানে Pini Volongkom Aji Barai along polling angkang rong ingkoi arong asar atum pen alanglitum kedo kethak kesung aphuthak pherangke amei kangni. Alanglitum pen kejongpon ateng ke alanglitum penang an aningkan pen labangso ahavar dolo. Bonta nonpu anta mesen tovar lapen mesen kejun alang ave. Abatai batai le nelitum pahaidun sitame nelitum ahavar arat aphan nanglangponpe. Madu a political party le council nangchari sita madu EM, MAC, CEM, MLA, MP le nangman sita nelitum ahavar arat aphan nangkanghon nangkangjinso abang ave. Lasi non prapjin pen nelitum ahavar arat aphan mesen atovar, mesen kejun alang lapen longle apatta nangpiponpe pulote kevangji lang MP election ahut ke nelitum ahavar pen ke election ahut vote jokje pusi ningjepon. News report, TK News. Nangkachepajokji pu. Ladak nelitum rong asar rong bang ingkoi arong asar aphan nangkelikpon. Alanglitum bang athom abangphu do, alangli Kolet Phangcho lapen Songkor Engleng lapen abangphu Maising Tokbi. Sa alanglitum nangpinkhat je nanglitum rong asar do-an chelangsi nangtum minister mate ho Sum Ronghang along Dispur an dam pen labangso kesung alam chethan namte itum si akejok doji mene pusi nelitum aphan nanglikpon. Si nelitum henglo choyor, chongdat chotulo pen sitame chirung cherek pen nelitum Dispur an alangli Songkor Engleng abang nangpon helo ha Sum Ronghang athengno. Si Sum Ronghang abang nelitum laso pimpur alo nelitum labang ladak kesung keboi kaduri ason an nelitum pimpur alo along toksi. Laso tokjir pen pisi. Si alangli Sum Ronghang abang nelitum labangso pimpur alo langding pen alangli nelitum aphan isi lamklar nangpidunlo. Sela ene MP election nangtum laphan mesen pen pahaidun iti ke nelitum nangkerapji avarsai ave pusi alanglitum, alangli ene minister mate Sum Ronghang ahin pen nangpachinidun. Labangso nangpachinidun pen nelitum rong chevang, rong chevang pen nelitum labangso ene akesung kachepajokji aphan nelitum la rong ingkoi arat, nelitum la gaonbura atum mate mukhiar atum pen chingki thansi nelitum labangso MP election ahut mesen pen dak nelitum Baralong polling pen ta pahaidunlo. Si labangso pahaidundet pen nelitum aphan alangli MP sitame nelitum aphan lamklar ladak nangkehumri thusi Pahaidundet pen nangtum alangli Pharkong abi, Rongpi arong, Rongpi hem, alangli adon arap pu voiphit sitame nangchehumri pen netum rong asar atum bangke bangkre hini asose arong asar chetongdunsi netum aphan lamkra nangpikanglo. Je netum alangli kedam kevang ma ta tovar ta theklonglo, labangso tovar ke Barikhao ke langroi pupo. Tangte non abang ke pine langroi ban si kevang rat asonsi theklonglo, si la mesen atovar non neli nangsonse pikangpo ba nangsonse pipo, lapen ko puthot nanglitum kejun alang, kejun alang pusitame nanglitum ane arong tin, nangtum rong ingkoi apot, rong ingkoi, hum ingkoi sose aring, athe rong thetan ke hum ni bak ta kipi nangji ang aron do, lasi hum ingkoi sose aring netum neli nangpathaipo, lapen ko nang ane labangso ahavar along Bithung ari apen pangbar damsi nelitum aphan labangso patta mate adui ahoi riyap angklas nangkethaji avarsai ta klem unlo pusi alangli nangpulo. Si alangli kachechak tekang alam an, si current aputhak netum rong kre-isi dolang ladak labangso ahavar along, la rong ingkoi along pen rong kre-isi ke netum current aputhak ta long un dolang. Si alangli pulo Diphu chedamlo pu di pute neli labangso order ta neli nangpipo, pipo nangtum aphan ta current sitame nangpipo pusi alangli chechaklo. Labangso pen kalilang, MLA aphan ta pahaidun nanglang, MLA aphan ta pahai nanglang pu alangli Songkor Engleng ta netum aphan nangpu joijoi pen nangpinkhatlo. Songkor Engleng apurial alangli ta Engleng apot Bidya Sing Engleng aphan pahaidunlote itum ansose avarsai kethe longpon lang, MLA MP aphan pahaidet pulote itum labangso avarsai abang itum longji pu labangso sitame hala alangli Bidya Sing Engleng mate MLA ma ke netum angno arjap tangte labangso alam chang netum arjulongle voiphit sita netum aphan hala Songkor Engleng abang nangthanlo, netum aphan footbridge mate la RCC adolong hala Patra Disa pen pu Ramphi Barelong mate labangso rong ingkoi arat kacheleng phunji tovar anta pilapo pen la dolong ta me mesen adolong la RCC adolong nangpipo motor gari cheleng phun. Labangso kachechak tekang mate la tovar anta netum aphan atok anu konatsi kedo ma labangso tovar ta nangpilapji pu sitame netum pini anta thang asim abong ta theklongle. Lasi ako puthot nelitum hala CM aphan tame hala MLA campaign holo, neli aphi apot aphrang ason nangnaklo sita MLA campaign ahut alangli hala Hatipura Ingti hem along MP hoi ta do labangso ahut, MP atum anta do, hala Ingti hem along alangtum kene aluhi bane donrap nangchehumri pu voiphit sitame alangtum campaign kevang pen ajok netum ta chetongdunsi Pimpur arlo chopidunlo. Laso Pimpur arlo netum kesung keboi ladak kopisi kadure kesonse kedo kesung alam an netum ladak tokjir pen pidun pen alangli labangso arlo porhi mate langding pen alangli pulo lamchak chipu tekanglo netum aphan, neli ke kechaklote kacharlilo, kechaklote karlilo pusi alangli chechak tekang. Sitame labangso akechak apot kacharliji alangli komantulo ne la CM sir sitame, sitame netum la Barelong Ramphi ahavar rong ingkoi arat atum abangke kesung pen nonpu ta jokne. Sitame netum ke la nonpu tame la BJP aphan cherapdun chetodun pulote labangso ahavar ke ane akeme larphunpo pu ining chethe pen sitame netum dodunthip. Sitame ne pini anta netum labangso akesung pen kejokji aphan avelang nonpu ta. Si non kevangji ne election, MP election abangke labangso aphrangsi netum aphan labangso akesung pen isonbak nangkepajok ta ave pulote netum labangso rong ingkoi arat atum kacherapdunji avarsai netum pudethe, athe rong asar atum sitame, rong asar atum sitame netum rat aphan chepaklam un-e. Athe netum kepachobelok, athe leader atum netum aphan nangthanpo, leader atum nangthanpo je netum ta rong asar aphan thanpo, netum ako rat aphan chethanpo, lasonsi netum kachongthui, kachongthui seroi. Lasi dak a-leader atum, mame Songkor Engleng punon, ba kaprek kaprek a-leader atum punon, netum aphan nangthan amum sitame, la leader alam, nangthan alam ke netum ke arju thekthe, athe arju ingtungte, athe netum kroi thekthelo la non ason athak, netum aphan nangchongthui chotchot pu alam abangke. Sitame ning kachethe do, la non kevangji, la non akimi mane non kelutdunji EM Budhuram Lekthe alangliphansi, lahai akesung an nepajokpo pu alangliphan ining kachethe dam do. Sitame alangliphan nelitum akechokche mate ke nangkechechak pu chechak thip ason sitame alangli netum labangso arat aphan avelang. Sitame ave mate netum aphan, netum la inglong arat, labang Langpher ahavar ke inglong arat pu ke, inglong pu ke netum along avelo. Si labangso inglong arat along pensi Budhuram Lekthe tame non kevangji ene 2023 aningkan pen kechengponji puke nelitum ahavar la jitu inglong ahavar la Barilong polling anda keparlo la rong ingkoi arat along helo akesung nei. Si nelitum akemang ketok dak pen kepidun ke lason lo je, Labangso ahavar along nelitum Hatipora to Paklangso ene kilometer 20, mane kilometer 20 an Hatipora pen Paklangso an labangso adak lapen avar Jomna aroi pen pu arlo an kilometer 8. Labangso angdeng along nelitum aphan mate adui ahoi mane reserve lapen unclass nelitum aphan nangthak pipo pu labangso ining achethe do lapen isi alam patta sitame la MP nangchechak ateng pulote Bidhung pen pangbar dam pulote nelitum mata patta ta nangpi un pen adui ahoi ta nangplak pi unlo pu alangli kachechak do. Sitame hala CM abang ke hoitu un-e pu labangso angthek along abang ke mo aphi alangtum koson dong kachingvai pone. Sitame nelitum akesung abang ke pini anta jok un-e la. Tovar ke heno, nelitum labangso atovar along pen therak meme, chiru meme angthek anta do. Athe sovai sovai kaprek phuso kengso akeso abang je holo. Sitame delivery mane so-arlo so-arlo akeso ke nelitum jo motor gari tepa tovar ke heno pen ajok gari vangve, nelitum pe ju-e, thoila ju-e pen kepon. Therak meme. Ta ene ke heloving ajoine charchong ponpo, tovar abang kacharchong ke pinso mat. Arloso aphan charchong pon tang tovar abang oso khalos det. Lason ke therak meme nelitum dopiklo. Si lason akesung along nelitum aphan nangrap thekthek pulote ladak longri kachari atum kopi arni dolang. Nelitum akesung ko-ansi nanglang. Nelitum akepho ko-ansi nanglang. Karbi kali ma nelitum, bang dak nelitum rong 20 sose arat sitame nelitum ke Karbi saidalo, kaprek arat avelo. Si nanglitum longri kachari atum aphan nelitum ining duk nangchipi ke ladak lo nangtum kachechak ason an pini anta nelitum theklongle la. Pusi non nanglitum labangso nangtum kachechak asai an nangchepachunpo pu, la non election aphrang nangchepachunpo pusi nangtum aphan ning chethelo pen nangchiningri thomkeplo. Kali le pulote non kevangji election ke nelitum ke labangso ahavar abang ke nelitum labangso sorkar along nangcherapdun thekthe pusi nelitum nangtum aphan lamklang nangchipidun. 20 rong asar amei, amei pulo. Pen pu alangli dung do abang ke lake si chunbang lo, pen neli abang ke kene bidisar lo. Non alangli ning kipung, ning kithi pen kaningje nangkok. Labangso alam ke neli alangli along isi mende kapachi-idunlo, ahok lo. Athe nelitum ke Chomna Parai ke nelitum ke non mat ke reserve along lelang, pen non mat nelitum unclass keledet apotsi nelitum dak kesung thepik. Apotsi ajat non sitame penang la political keja leaders nelitum aphan pulo, nangtum aklai isi dode pulo tangte, nangtum aphan nangkelang aphan avarsai avedetji. Ke ajoine si nelitum rong asar atum political lut longle puvoiphit sitame nelitum size pen kedun atum bang thom phli atum chelangsi rong asar aphan pangrumsi, rong 20 rong asar atum pangrumsi, isi amei nelitum committee si kene gothonsi alangliphan ke amei phu pilo, alangliphan ke achunbang pilo, pen neli methang ke bidisar chensi. Nelitum kopusonsi ante kemeji ma pu ajoine si rong 20 angbong nelitum methang si che-convince damlo. Non ke ajat non sitame itum ke reserve si do pusi aklai isi non tip tip kedodun ra sorkar aphan pahai sena. Sorkar aphan jongsi pahailo pulote itum kachohangji avarsai ta memuchotji pu ajoine pensi nelitum longle pu adim sitame pelonglok ason athak ba lutchok ason athak si rong asar atum pen itum politics akam klemdunsi. Non penang nelitum MP pen chenglok, MLA non MAC, orang sitame nelitum non kedobom a ruling sorkar aphansi pehai bomlo. Lason asai si mo pen alangli kadokave angtong alam alangli ningje pelo, MP election ahut MP pen nangpahai non nangchak nangpipo pu kechak alam an tame alangli details than pelo, pen MLA ahut, campaign ahut nelitum aphan jeep chupinpur alo kepidun. Itum dak Karbi Anglong kachari Council itum CEM Doctor Tuliram Ronghang. Alangliphan dak Khatipura ahut MLA campaign kevang un ahut, dak adon arap ahut, ahem ar kechechokang un ahut, labangso pinpur alo along kepidun alam pen alangli pen ajok than tanglo, je dak nelitum aphan patta nang-issue nangji, pen medical sub center nelitum aphan nangpi nangji, pen tovar, lapen me lang kadokave nangpi nangji pu alam ke pinpur alo along nelitum token pemesi alangliphan pijir dunlo, nelitum gaonbura atum an damsi pijir damlo, pen alangli nangchechak tekang ke lapuson je, la nanglitum nangpidun alo ke, non nanglitum neli ase nangchak tanglo pusi, lake nangcharkli vekpo. Pu alangli lamchak nangchipi atengsi pini nelitum dak Chomna Parai kedo prong arat mate rong 20 arong asar atum ke chonghong pronglo. Lasi alangli komantu apotsi mene nangkacharkliji ma. Non ke MP sitame a-term non ke kene nangkejutpo angthek vang alo. Pen MLA ta non ke alangli term komeklo. Lapusi alanglitum a-term jutje ko. Le non alanglitum kachechak tekang akam nangklem pira nelitum dak Chomna Parai rong 20 arat atum aphan nelitum keduk kesung alam nangmatha pen la nangklem pidet asonte mesenji pusi neli thihek pen alangli bo pen aning kipung aning kithi alangli nanglitum aphan pinpur nangpidun. Labangso alam along neli alangli rong pachidunlo. Kardom lelo. Phre niphai 20 Theman arni Langhin constituency keparlopon Jaipong pathu aklam along Langhin constituency VDC chairman lapen Jaipong LAMPS chairman atum aphan karcho amei padopon. Laso amei along Langhin constituency local EM Bili Mohan Khaklari sitame chetongdun. Ningkan 10 suselo aphrang penta Langhin constituency along ke Karbi akhei ke arpu kethe aman ke longdunde pinlang. Bonsita pining aningkan pen ke kopai keme ajok Langhin constituency VDC chairman lake ili Karbi akhei Birsing Timung aphansi arpu pekponlo. Lapen mei along bang 20 suse APHLC, Congress lapen ASDC asong penta BJP asong along chepa-okdun atum sitame do pusi birta longpon. Phuloni pen Siva Bey, TK News. লেমছৰ মানে নতুন চেয়াৰমেনক আৰু লগতে আমাৰ লাংহিন VDCৰ চেয়াৰমেনক আৰু লগতে মোক তেওঁলোকে সম্বৰ্ধনা জনাবৰ কাৰণে আজি এই মিটিংটো অনুষ্ঠান হৈছিল। আজি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ তৰফৰ পৰাই আৰু আপোনাৰ প্ৰাথমিক পৰ্যায়ৰ যিসকল কৰ্মীসকলে তেওঁলোকে আগতে লগ পাইছিল যদিও তেনেকে আনুষ্ঠানিকভাৱে পোৱা নাছিল। আজি কিন্তু আনুষ্ঠানিকভাৱে তেওঁলোকে আমাক সম্বৰ্ধনা জনাইছে আজি। যিবিলাক স্কিম আছে, মই সেইটোৱে অলপ কৈ গ'লোঁ। আমাৰ যেনেকে ইয়াত মানে হস্পিটেল আছে, 20 বেডেড হস্পিটেল, সেই হস্পিটেলটো ভাল কৰিব লাগে। ৰিপেয়াৰিং কাম অলপ চলি আছে, মই সেইটোও চাইছোঁ। আৰু লগতে ইয়াৰ আগতে পৰহি দিনাখন মই ইয়াত আহিছিলোঁ, জল জীৱন মিছনৰ আমাৰ জাইপং যিটো নেকি water supply scheme আছে, কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰৰ আঁচনিৰ অধীনত জল জীৱন মিছনৰ কাম চলি আছে। মই সেই কামটো সম্পূৰ্ণ কৰিবৰ কাৰণে ঠিকাদাৰক আৰু লগতে মোৰ officer, public health অফিচাৰক মই অনুৰোধ কৰিছোঁ যে সময়মতে কামবিলাক হয়। আমাৰ যিবিলাক বেনিফিচিয়াৰী যাতে সময়মতে পানী পায়, তাৰ কাৰণে মই অনুৰোধ জনাইছোঁ। তেওঁলোকেও কথা দিছে যে সময়মতে কাম কৰিম বুলি। আৰু লগতে ইয়াৰ যিটো এটা অভাৱ, আমাৰ লেমছৰ বিষয়ে চেয়াৰমেনৰ লগতে বহু সদস্যসকলে আৰু ইয়াৰ স্থানীয় ৰাইজে এটা দাবী উত্থাপন কৰিছে যে আমাৰ কোঅপাৰেটিভ ছ'চাইটিৰ তৰফৰ পৰা আমাক এটা ইয়াত ৰেষ্ট হাউচ বনাব লাগে। সেই কথাটো মই তেখেতৰ দাবীটো মই গ্ৰহণ কৰিছোঁ। গ্ৰহণ কৰি মই ডিফুত গৈ আমাৰ কোঅপাৰেটিভ EM মাননীয় শ্ৰীযুত গামবুঢ়া কিলিং ডাঙৰীয়াৰ লগত আলোচনা কৰিম আৰু লগতে প্ৰয়োজনীয় আমি CMৰ লগতে আলোচনা কৰি এই মানে IBটো আনিবৰ কাৰণে মই চেষ্টা কৰিম বুলি তেখেতসকলক মই আলোচনা কৰিছোঁ। আৰু পৰৱৰ্তী সময়ত ইয়াৰ যিখিনি আনুষ্ঠানিকভাৱে কাম কৰিব লাগে, সেইবিলাক পৰ্যায়ক্ৰমে হৈ থাকিব। এতিয়াই মই কথা দিব বিচৰা নাই যে ডাঙৰ ডাঙৰ কৈ কেনে যে কথা দি কেনে কাম কৰিব নোৱাৰে, এইটো নহয়। তো প্ৰথমতে কাম কৰিব বিচাৰিছোঁ মই ইয়াত। আৰু তাৰ প্ৰমাণটো মই ইয়াৰ এখন সৰু বাছ এখন দিছোঁ। মই নিৰ্বাচিত হোৱাৰ পাছতে, EM হোৱাৰ পাছতে, জাইপং যিহেতু আমাৰ খুব ভিতৰুৱা অঞ্চল, তাৰ পৰা যে আমি সদৰ ঠাই ডিফুত অহা যোৱাৰ কাৰণে সুবিধা হয়, তাৰ কাৰণে কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা এখন মানে মই সৰু গাড়ী এখন দিছোঁ আৰু সেইখন গাড়ী এতিয়াও চলি আছে। তে এনেকেই কিছুমান জনহিতৰ কাম কৰিবৰ কাৰণে মই মানসিকভাৱে এতিয়া প্ৰস্তুত হৈছোঁ আৰু লাহে লাহে কৰি যাম বুলি মই নিজকে থিৰাং কৰি লৈছোঁ। Media person aphanta neli ahin pen kardom pajir. Pini ladak jitu la non Jaipong pathu aklam along bangso karcho amei kepipon longlok labang ke neli ning arongpiklo. Pente suri suri akardom pajiri akhai Tuliram Ronghang CM sir aphan, lapente nelitum ladak Langhin constituency EM Bili Mohan Khaklari sir aphan, alangtum neli kanghon pen neliphan lapuson VDC chairman nangkepi mate rat aphan nelitum Langhin constituency angdengpi arat aphan nangkepalang abar sa nangkepon neli pen suri suri akardom pajir. Lasi un-an abang ke neli development akam pusitame, pine pine akam pusitame un-an abang ke neli bor-i ponpo, pen neli Karbi le VDC chairman apot Karbi aphan chelang vangji pu neli lason mathathe. Kadokave jati do-an aphan sitame isivet kepangri ponji, isivet kelang ponji aphansi neli bor-i ponbomlo. Pen non ephrang sitame neli lapusonsi bor-i ponbomji. Lasi ladak Jaipong Silabor arat atum aphan sitame neli along ansose jakong nangpidunji aphan, nangcherap nangchetongdun pen ansose ako keklem kedam meji aphansi neli choningri ponlo. Lapente ansose ako jitu la rong asar atum aphanta neli kachingvai nangji dolang. Athema penap jitu la rong asar atum aphanta appointment pipo. Si rong asar pen chingvai chingsai pen jikunu ilitum la development akam kepiji amukha an sitame rong asar pen chingvai pen, PS committee atum pen chingvai pen ansose keklem kemeji aphan neli alanglitum pen chingki chethan pensi kam klem ponpo pusi neli matha pon-iklo.